My viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún ken asón? Acá gorí beggún bála asón. Alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí aijja añí abar házir óiyi onorar muntu biologyr lesson 4 loiyóre. Tóile añí beci hotá hoitó no sai, hotá baraitó no sai, tóile añára añárar sobokgán sai tóile. Tóile añára udinna eddur foijjílam, tóile aijja saiyum de divisions of biology. Biologyr bák, mane, tóile biologyr bák mane biologyre kengori borak gorí diya giyé yián eriya. Buijjó né? Tóile yián isottú asé de two main branches of biology distinguished based on the natures of organisms are. Two main branches of biology. Biologyr bóle main duwa dheila asé en hoódde. Branches mane dheila óine. Biologyr main duwa dheila asé, distinguished hoódde borak gorí diya giyé. Biologyre main duwa dheilar bútore borak gorí diya giyé, based on the natures, kuduruti mutafek, of organisms, jandar ókkolore. Buijjó né? Are, of organisms are, in jandar in eriya. Ene? Tóile two main branches of biology distinguished based on the natures of organisms. Biologyre duwa main dheila hísafe borak gorí diya giyé kuduruti mutafek jandarore. En hoiyé de, buzí faijjó né? Yiánor mani, tóile duwa in ki ki hoilé, ek lombor óilde botany, dui lombor óilde zoology, buijjó né? Tóile botany hoóde zibá niki gas gusálar babutuwa lela gorí fare, study of plants, plants or babute lela gorí di fare, botany en hoó. Baade zoology haré hon hoilé study of animals, jandar ókkolor babute lela gorí duwa, ibáre ki buli hoó? Zoology en hoó. Buzí faijjó né? Botany haré hoó, zoology haré hoó. Baade nisottú asé de the branches of biology. Biologyr dheila ókkol eriya, óine? Biologyr ki ókkol? Dheila ókkol. Distinguished hoóde borak gorí diya giyé. Biologyr dheila ókkolore ki gorá giyé bóle? Borak gorí diya giyé based on the methods, torika mozin. Óine? Of studying organisms. Jandar ókkolore lela goríyore torika mozin. Biology dheila ókkol borak gorí diya giyé in different ways. Dhoilla bodhoilla torika loiyóre, are as follows. Ziín niki nisottú asé yá, ina. 12 dhoilla gorí borak gorí diya giyé. Ho dhoilla? 12 dhoilla. Añára forilé faiyum. Tóile yián mazé ki hoiyé de, the branches of biology, biologyr dheila ókkol, distinguished hoóde borak gorí diya giyé, based on the methods, torika mozin. Mane, of studying organisms, jandar ókkolore ki goríyore, lela goríyore, in different way, dhoilla bodhoilla torika loiyóre, are as follows. In óilde nisor ina. In hoiyé de, buijjó né? Tóile ek lombor mane añára ki sai? Morphology. Morphology hoóde, sai añí fori, study of forms and structures of organisms. Tóile study of lela gorón bóle form and structures. Hoóde form mane ki? Surot ókkol, jandaror surot uddúa bonoti. Mane jandaror surot uddúa bonotir babute lela goré de ze basa gó asé, ibáre morphology en hoó. In beggún basa, subject, buzí faijjó né? Tóile morphology haré hoó? Jandaror, mane, surot uddúa bonotir babute. Form mane surot, structures mane bonoti, óine? Tóile sokol surot bonotir babute lela gorónor ze subject gó asé, ibáre morphology en hoó. Buzí faijjó né onora? Baade asé de anatomy. Anatomy óilde study of gross internal structures. Study of mane lela gorón, gross mane barer endilla, internal structures hoóde bútoror surot ókkol, mane bútore bara eggúa nai wa, jisimor bútore zendilla, karon bútore barar babute lela gorónore ki hoó? Anatomy en hoó, buijjó né? Histology haré hoó? Histology hoóde study of microscopic structures of tissues. Tóile microscope loiyóre lela gorón tissue r surot ókkolore. Mane tissue r surot ókkolore, tissue r bonoti ókkolore microscope loiyóre lela gorór basa zibá asé, ibáre histology en hoó. Buzí faijjó né? Cytology, cytology haré hoó? Study of cells. Cell ókkolor babutuwa, gaar mazé hodin cell asé de, cell or babute lela goré de basa zibá asé, ibáre cytology en hoó, buijjó né? Physiology, physiology haré hoó? Study of living process or functions of the various parts of organisms. Study of living process mane óilde lela gorón, foran basa de ham ókkolore, or functions, ham gora ókkolore, of the various parts of organisms. Hoóde jandar ókkolor dhoilla bodhoilla part or, mane jandar ókkolor dhoilla bodhoilla part or ham gora ókkolor uddúa foran basa de ham ókkolore lela goré de zibá niki basa asé, ibáre physiology en hoó, en hoitó saidé. Buzí faijjó né? Embryology haré hoó? Embryology hoóde study of early development of organisms. Hoóde lela gorón. Sóore bore hára bare de endilla zandar ókkol. Tóile zandar ókkol hára bare de. Endilla óile íba óile hoilla ói fare né, mar feçor bútore uggúa fua asé de, mani ziín niki fuain ain óde feçor bútore. E fua íba hoóñtte barer, hoóñtte óibo, hoóñtte noóibo, endilla hára kiyólla barer de, endilla golla lagori de zibá basa asé, íbare embryology en hoó. Buzí faijjó né? Baade añára saiyum de paleontology. Paleontology haré hoó sai? A study of fossils. Fossils mani óilde foñsa. Foñsa ókkolor babute ki gorón bóle? Lela gorón. Tóile foñsa ziníc ókkol. Tóile foñsa mani óilde, fossils mani foñsa, yar mazé ki tula foribó? Mori giyói de. Mori giyói de inor babute lela gorón. Mora ziníc ziín asé inor babute lela gorón. The remain of organisms, zandar ókkol ziín niki táki giyói, remain ói giyói riya. Remain, mani bañsi asé, remain asé, aijjó foijjonto asé, that live millions of years ago. Ziín niki táki giyé bóle cóto cóto bosór age. Zandar ókkol ziín niki aijjó asé, cóto cóto bosór age tákil, now preserved in rocks, ziínoré niki fa za fattór ókkolor mazé. Tóile yar mazé hotá yíanoré endilla gorí buza foredde. Hotá no buzó, ziín niki foñsa ziníc ókkol asé, iínor babute loppa zain hoilé yíanor mani endilla óito zadde riya. Zeén niki manúic uggúa mori giyói, ze honókkan cis mani mori, zandar ókkol ziín mori zagói, wa. Zeén niki manúic uggúa mori zagói de, añára manúic mori zagói de, mori zonor baade manúic íbaré cóto cóto bosór baade, házar házar bosór, mane, baade manúic íbaré loppa za meçi loiyóre, mane, geñs hísafe, hoçé, geñs boniyóre, fattór ókkolor mazé, iín keéngorí sáñitdar ókkole báfiyoré hoódde, hotá buijjó né? Endilla basa, endilla loppa de, íba ki bone, ki no bone, hondilla ó, eto bosór baade, endilla lela goré de, subject íbaré paleontology en hoódde. Hotá buzí faijjó né? Paleontology haré hoó? Taxonomy. Taxonomy hoóde a study on classifications of organisms. Tóile taxonomy hoóde subject uba zibá niki zandar ókkolore honnóre hon gurufot, honnóre hon zatot, mane classification mane óilde bák, honnóre hon bák, honnóre hon zator mazé félaiye, ei ibare bák gorare zandaror, mane zandaror bák honnó, honnó haddí sára, honnó darar hóla hóla zandar, honnín darar hóla sára, honnín dut há, honnín dut no há, endilla endilla honnó hon borakot félaiye, ei ibar classificationor bák gorar subject zibá asé, ibare taxonomy hoó. Lela gorí de subject zibá asé, ibare ki buli hoó? Taxonomy en hoó. Buzí faijjó né ibá? Ecology hoóde a study of relationship of organisms to their environment. Tóile a study of relationships of organisms. Zandar ókkole taalukat táke bóle. Tóile lela gorón zandar ókkol ziíne niki taalukat gorí táke to their environments. Tará tará nizor nizor atarafor mazé, tará tarár atarafor mazé keéngorí taalukat táke. Zeén niki mas fanír mazé táke. Tóile masór ataraf óilde faní. Añára táki de hoçé óile duniyar uore, kulor uore táki. Tóile asman, endilla zibá niki meçi asé, iín batac, iín óilde añárar ki? Sorry, asman, iín óilde, sorry, meçi zibá asé, yían óilde añárar ataraf. Tóile maincór ataraf. Maincé, zibá niki mas fanír mazé hoilla, ítarar ataraf íba hoilla gorí táke, añára manúic insán, añárar ataraf mazé añára hoilla gorí taalukat táki. Yíanoré lela gorí de ze basagó asé, ibáre ki buli hoón hoilé ecology en hoóde. Buzí faijjó né onora? Evolution hoóde a study of the origins. Evolution hoóde ki? A study of the origins and differentiations of organisms. Tóile lela gorón bóle sóigan, zibá niki original asé, zibá niki mula asé, zibá niki original asé, ibáre ki gorón? Ibár babute lela gorón, ibáttu amte keéngorí zandar ókkol forók ói aiyé. Foóila age hondilla accíl, mane cóñçot aite hondilla accíl, kintu ki ibá dhoóñr óiyoré ibá súrot zibá niki faldhai zagói. Tóile añára zibá niki zandar uggúa gura táite dhoilla táke, kintu ki ibá asté asté dhoóñr óile ibá ar mikká faldhai zagói. Yíanor babute lela gorón. Zeén niki nosol, nosol. Evolutions mane óilde ki nosolor babute lela goróre ki buli hoó? Ene nosolor babute lela goráre ibáre evolutions en hoó diya. Buzí faijjó né? Zandaror nosol ókkolor babute eriya. Tóile baade asé de genetics. Genetic óilde a study of heredity and variations. Tóile genetics hoóde lela gorón bóle, mane heredity and variations. Miras bodola sodola goráre lela gorón. Miras bodola sodola gorá mane ki? Ibár mane óilde miras uba, zibá niki miras bodola sodola gorón mane óilde aññí buk, esala añáttu fuain suain óiye de beggún buk óiye. Íba óilde miras, añár miras yían ki óiye de, bodola sodola óiye diya. Hotá buzí faijjó né? Tóile kintu aññí buk, añáttu fuain óiye de ki no? Buk no, ítara gom óiye. Tóile íba óilde ki no? Mani fua íbattu añár miras bodola no, íba ar dhoilla óiye diya. Hotá buijjó né? Íba añár miras ítara ere no fara. Hotá buzí faijjó né? Tóile aññí cúndor, añár fua zibá óiye íba hala óiye. Tóile kintu ki íba añár miras faraiyé de no. Hotá buzí faijjó né? Endilla miras faráre ki buli hoibo? Endilla miras fará, endilla miras bodola sodola goráre genetics en hoó. Heredity mani óilde miras, variations mani óilde bodola sodola gorá, fará neriya. Miras bodola sodola gorónore ki buli hoó? Variations. Heredity mani óilde miras, variations mani óilde bodola sodola gorón eriya. Buzí faijjó né onora genetics mani ki? Tóile baade asé dé microbiology. Microbiology hoóde study of microscopic organisms. Microscopic loiyóre, microscope loiyóre zibá niki jandar ókkolore ki goré? Lela goré eriya. Toi ibáre ki buli hoibo? Microbiology en hoibo. Hotá buzí faijjó né? Toi añí onore hoiyí dé zeddúr buzái faijjí eddúr, mane añí zeddúr buzáibolla kucíc goijjí, incállah video lamba ói zargói. Toi onora eddúror bútore buzí faribán buli acá gorír, hás gorí. Tóile aijjar sobok óilde eddúr, onora video gán share goríban, endilla sámottú step by step añí tuliyóre zaiyum. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.